Иҳаҩсыз амза инаркны Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, аминистррақәеи аусбарҭақәеи аилакқәеи рҟны аусеилыргара еиҿкаалатәуп аԥсышәала. Убри азы амиграциатә маҵзураҿы аконкурс рыларҳәеит, изылшо далкааны аусура дрыдыркыларц. Ари ԥсышәала зегьы еиҭагатәуп, ари хаан иҳамҵаӡац иҩыза, нас ҳцәыҩбадеиуп азыҳәан, иахьа абҩыза аԥышәара азаҳҵо, нас аконкурс ҳасаблагьы иаауа аӡӷабцәа дара ирылшап ҳәоуп ҳагәы иаанагон, нас ҳаргьы иаҳҵап ҳәа. Аконкурс зҽалазырхәырц зҭахыз рахьтә иахьа аԥышәарақәа рҭиуан фҩык аҭыԥҳацәа. Дара рдырра ахәшьара арҭон Аԥсны абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭамила Арышԥҳаи абызшәадырҩ Адгәыр Шьынқәбеи. Аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инықәныҟәаны, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы аусмҩаԥгара ԥсышәала, аҳәынҭқарратә бызшәала амҩаԥгарахь ииасыр акәын март мза инаркны. Абри ақәҵара еиламгакәа, ақәҵара иқәныҟәаны, миграциатә маҵзураҿы, иахьа ишыжәбо еиԥш, аԥышәара мҩаԥысуеит. Ирзаҳшеит атекстқәа, атекст дара амаҵзура рдокумент ауп, иара иахьынӡауаз иркьаҿны, 30 минуҭ рыла иахьӡаны еиҭарго ахәшьара хықәкыс иҳамоуп. Ҭамила Арышԥҳа убасгьы лҳәеит ареспублика егьырҭ аминистррақәеи аилакқәеи рҟны аԥсышәала аусеилыргара аиҿкаара шахәҭоу. Ҳара абызшәатә политиказы аилак аҿы аусбарҭақәа зегьы рзы иазҳархиеит аусмҩаԥгаразы аилыркаага ԥсышәала. Аҭыжьра иазырхианы иҳамоуп, аҭыжьрахь ҳаиасаанӡа ҳсайт аҟны иҭоуп абри аилыркаага. Абри аус аҿы аусбарҭақәа зегьы ареферентцәа ахьалырхуа, аусура иахьаладыргоу зегь рыцхыраара ҳнапы иануп. Амиграциатә маҵзура ҳазыхынҳәуазар, иреиӷьны аԥышәара зҭиуа аусура дрыдыркылоит. Лара напынҵас илырҭоит аурыс бызшәа аҟнытә атекстқәа аԥсшәахь реиҭагара. Абасала, амиграциатә маҵзураҿы ихацыркуп аԥсышәала ашәҟәы еимдара аус. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.